שלום וברכה לכל חברינו וידידינו היקרים שיחיו. מיר האלטן איין פרשת בלק, מיר לערנען א מאמר אין פרשת בלק אין ליקוטי תורה, דאס איז אויף דף ע' עמוד ב', דיבור המתחיל לא הביט און ביעקב. אט דער מאמר איז א באוואוסטער מאמר וואס רעדט זיך וועגן עבודת התפילה, און וועגן די עבודת התפילה פון ימי החול, און די עבודת התפילה פון שבת, און בכללות דער ענין פון פון עבודה בכלל, וואס מיינט עבודה כלפי דעם אייבערשטן, אז דאס מיינט נישט אזוי ווי עבודת השירות וואס א עבד דארף טון פאר זיין אדון, דאס איז א אנדערע בחינה אינגאנצן. און אויך איז דער אלטער רבי מסביר אין דעם מאמר דעם ענין פון י"ח ברכות פון שמונה עשרה, און דאס איז אנטקעגן די י"ח חוליות שבשדרה ווי די גמרא זאגט אין ברכות. לאמיר זען דעם מאמר אינעווייניג. זאגט דער אלטער רבי, שטייט אין פסוק, לא הביט און ביעקב וכו'. און ווייטער שטייט אויסגעפירט, ולא ראה עמל בישראל. דער פסוק האט געזאגט בלעם הרשע, ביי די ברכות האט ער געזאגט די פשטות פון א פסוק איז ווי רשי ברענגט לא הביט און ביעקב אז דער אייבערשטער זעט נישט אין יעקב און כלל ישראל און מיינט מען עבודה זרה, ער זעט נישט קיין עבודה זרה ביי זיי, ולא ראה עמל בישראל, עמל מיינט שקר, דער אייבערשטער זעט נישט אין זיי קיין שום עבודה וואס זיי טוען וואס זיי מאכן בשקר. ולא ראה עמל בישראל, השם אלוקיו עמו, דער דבר השם וואס דאס איז די תורה, דאס איז מיט זיי, און זיי פירן זיך נאר על פי דבר השם, ותרועת מלך בו, און די שכינה געפינט זיך צווישן זיי, אזוי זאגט דער תרגום, און רשי זאגט כתרגומו, אז דער אייבערשטער זעט נישט אין זיי נישט קיין עבודה זרה און נישט קיין שקר צווישן זיי, וואס שקר ווערט אנגערופן עמל און תלאות, און נאר דער אייבערשטער זעט אין זיי נאר דעם דבר השם, וואס זיי טוען דעם רצון השם, און זיי פירן זיך מיטן מיטן רצון השם, מיט דעם דבר השם, מיט די תורה און מצוות, און דורך דעם איז תרועת מלך בו, געפינט זיך אין זיי די שכינה, אזוי זאגט דער תרגום. נאכדעם זאגט רשי נאך א פשט, אז דער אייבערשטער מרוב וואס ער האט ליב דעם כלל ישראל, אפילו ווען זיי האבן עוונות, קוקט ער נישט אויף דעם, און איז נישט מדייק אין די אין זייערע פרטים פון זיי פון זייערע עבירות און ער איז מעלים עין. ולא ראה עמל בישראל, השם אלוקיו עמו, דער אייבערשטער געפינט זיך אין זיי אפילו ווען זיי זענען אין א מצב פון נידעריגע מצב, וואס איז דארטן דא חלילה עבירות צווישן זיי, און דעסטוועגן איז די שכינה איז אלעמאל דא צווישן זיי, ותרועת מלך בו. זאגט דער אלטער רבי, דער אלטער רבי איז דא מסביר א ענין ארוך, א גאנצן ענין וואס איז דאס בכלל דער ענין פון יעקב און דער ענין פון ישראל, זאגט דער אלטער רבי אזוי, הנה יש ב' בחינות ומדרגות למעלה, בחינת יעקב ובחינת ישראל, ס'איז דא למעלה אין ברוחניות אין עולמות עליונים איז דא צוויי סארטן בחינות און צוויי סארטן מדרגות, ס'איז דא א מדריגה וואס איז בחינת יעקב, און ס'איז דא א מדריגה וואס איז בחינת ישראל, שהם גם כן ב' בחינות שונות בעבודת השם באדם, די זעלבע זאך איז דא אויכעט למטה בעבודת האדם, איז דא צוויי סארטן בחינות, בחינת יעקב און בחינת ישראל, וואס די צוויי סארטן בחינות קומען פון די צוויי מדריגות למעלה. עס איז דא למעלה א מדריגה פון א בחינה פון עבודה וואס דאס ווערט אנגערופן א בחינת יעקב, און עס איז דא א בחינת עבודה למעלה וואס דאס ווערט אנגערופן א בחינת ישראל. יעקב איז א קלענערע דרגה, און ישראל איז א העכערע דרגה. וואס מיינט דאס? זאגט דער אלטער רבי, בחינת עבד און בחינת בן, יעקב איז בחינת בן, בחינת עבד, און ישראל איז בחינת בן, דהיינו, בחינת יעקב הוא בחינת עבד, כמו שכתוב שמע אלי יעקב עבדי, זעט מען דער לשון יעקב גייט אויף דעם ענין פון עבד, פון עבדות, ובחינת ישראל הוא בחינת בן, כמו שכתוב בני בכורי ישראל. זעט מען אז ס'איז דא צוויי סארטן דרגות, א דרגה פון עבד און א דרגה פון בן. א דרגה פון עבד ווערט אנגערופן בחינת יעקב, און א דרגה פון בן ווערט אנגערופן בחינת ישראל. און אזוי איז מבואר אויכעט אין אור החיים הקדוש די היינטיגע וואך, און אין נאך אין נאך פלעצער, און היינט האלט מען דאך אויכעט די יארצייט פון אור החיים הקדוש ט ו תמוז. זאגט אויך דער אור החיים הקדוש איז ער מסביר כמה וכמה פסוקים וואס ער ברענגט ראיות אז ביי כלל ישראל איז דא בחינת אין כלל ישראל אזעלכע אידן וואס זענען אין א קלענערע מדריגה וואס זענען אנגערופן בחינת יעקב, און אין כלל ישראל איז דא העכערע מדריגות פון אידן וואס זיי ווערן אנגערופן בחינת ישראל. און די זעלבע זאך איז דער אור החיים הקדוש מסביר אין פרשת ויחי אז ביי יעקב אבינו אליין איז געווען פארשידענע מצבים אין זיין לעבן, אין די מצבים וואס ער איז געווען אין א קלענערע מדריגה, וואס ער איז נישט געווען אזוי בשמחה, און ער איז געווען אין א בחינת עצבון, דעמאלטס ווערט ער אנגערופן בבחינת יעקב, און ווען ער איז געווען אין א העכערע דרגה, אין א בחינה פון שמחה, דעמאלטס ווערט ער אנגערופן בבחינת ישראל, און ער ברענגט כמה וכמה ראיות פון פארשידענע פסוקים, פון פארשידענע מצבים וואס יעקב אבינו האט געהאט, ווען יוסף איז געווען איז געווען אין גלות, און אזוי ווייטער, כל מיני פסוקים ווען מען האט אים געטראפן, אזוי זעט מען כל מיני סארטן בחינות ביי יעקב אבינו, און די זעלבע זאך זאגט ער דא אין די היינטיגע פרשה, אז אין כלל ישראל אליין איז אויכעט דא פארשידענע סארטן דרגות, דא א בחינה פון יעקב, א קלענערע מדריגה, וואס דאס איז א בחינת עבדות, און ס'איז דא א בחינת בן, וואס דאס איז א בחינת ישראל, וואס דאס איז א העכערע מדריגה. זאגט די אלטע רבי דא ביי אונז, להבין זה, צו פארשטיין דעם ענין, וואס איז בחינת יעקב, וואס איז בחינת ישראל, און וואס איז בכלל דער ענין פון בחינת עבד, און דער ענין פון בחינת בן. להבין זה, צריך להבין תחילה פירוש ועניין עבד, וואס איז דער טייטש פון דעם ווארט עבד, וואס מיינט עס א עבד? דהיינו, מה שמצינו לשון עבודה, מיר טרעפן די לשון פון עבודה ביי עבד, שאנחנו עובדים לו יתברך, מיר טרעפן דעם לשון עבודה וואס דאס איז אזוי ווי ביי א עבד, טרעפן מיר אין עבודת השם, איז דא אזא ענין וואס ס'שטייט אין די פסוקים אז ס'דארף זיין א לשון פון עבודה, פון עבדות, כמו שכתוב ועבדתם את הוי' אלוקיכם, און נאך א פסוק שטייט תחת אשר לא עבדת את הוי' אלוקיך. וכתיב, נאך א פסוק שטייט לעבדו בכל לבבכם, און נאך א פסוק עבדו את ה', זאגט די אלטע רבי והנה לשון עבודה הוא עניין תיקון ושירות, דער טייטש פון עבודה בפשטות מיינט דער ענין פון תיקון ושירות צו פאררעכטן און באדינען דעם אדון, און דאס איז די עבודה פונעם עבד וואס ער דארף טון פאר זיין אדון, שהעבד משרת לרבו, ער דינט זיין באדינט אים דעם רבו ומתקן לו און ער פאררעכט דעם דבר וואס מען דארף האבן תיקון, שהרי הרב צריך לתיקון ושירות זה, דער רב דער אדון דארף אנקומען צו די אלע עניינים, צו פארשידענע עניינים וואס מען דארף תיקון מיט שירות, ואיך זה שייך לומר כן כלפי הקדוש ברוך הוא. פרעגט זיך א שאלה, אויב דאס איז דער טייטש פון עבד, דאס עבדות מיינט אז עס איז א ענין פון תיקון ושירות, וואס מיר דארפן דינען דעם רבו, ווי שייך צו זאגן אז כלפי דעם אייבערשטן וואס שטייט די אלע פסוקים וואס האט געברענגט אז מען דארף דינען דעם אייבערשטן אין א אופן פון עבדות אזוי ביי עבד, ווי שייך צו זאגן כלפי דעם אייבערשטן אז דער אייבערשטער דארף אז מען זאל אים באדינען אין א אופן פון תיקון ושירות? ס'קען דאך נישט זיין, ווייל שהוא יתברך, דער אייבערשטער איז דאך שלימא דכולא, דער שלימות פון אלעסדינג, און תכלית השלימות, ואין צריך לעזרתו חס ושלום, דער אייבערשטער דארף נישט אנקומען צו קיינעם חוץ פון אים. ווי שייך צו זאגן אז ער דארף אנקומען צו עבדות אז מ'זאל אים באדינען און מ'זאל אים מאכן תיקונים מיט שירות, די אלע עניינים גייט דאך נישט אן ביים אייבערשטן. און מיר ווייסן דאך כי ממך הכל כתיב, אלעס קומט גאר פון אים, ער גיט אלעס, ער גיט דעם כח פאר אלעסדינג, ומקרא מלא כתיב, אם צדקת מה תתן לו וכו', און עס שטייט דארטן ואם רבו פשעיך מה תעשה לו, ביים אייבערשטן טוט מען גארנישט אויף, נישט מיט די אלע עניינים פון צדק, מיט מצוות, מיט מעשים טובים, מען גיט אים גארנישט צו מיט דעם. ער דארף נישט אנקומען צו דעם, און חלילה ואם רבו פשעיך מה תעשה לו, מען טוט אים גארנישט אפ, מען מאכט אים גארנישט ווייניגער, און ער ווערט גארנישט שוואכער חס ושלום מיט דעם וואס מען טוט פשעים, הייסט דאך אויס אז ער איז העכער פון אלעם, פון אלע מושגים, און העכער פון אלע עניינים פון די עולמות בכלל, און ווי איז שייך בכלל ביי אים אזא ענין, אזא מושג פון עבדות, פון עבודה, אז מען דארף אים דינען אזוי ווי א עבד דינט זיין אדון, אין א אופן פון תיקון ושירות, ווי שייך ביים אייבערשטן אזא ענין בכלל? אך, זאגט דער אלטער רבי, הענין, והנה ידוע המאמר, ס'איז ידוע וואס ווערט געברענגט דער מאמר, אסאך מאל אין חסידות ברענגט דער אלטער רבי דער מאמר, נתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, אז דער אייבערשטער האט געגלוסט צו האבן א דירה דא בתחתונים אין נידעריגע וועלט, בעולם התחתון שאין תחתון למטה ממנו, ווי דער אלטער רבי איז דאס מסביר אין תניא אין פרק לז, אז די גרעסטע תפקיד, די גרעסטע תכלית וואס דער אייבערשטער וויל, וואס דער אייבערשטער האט, איז דער דירה בתחתונים, אין די נידעריגסטע וועלט, צו האבן א דירה און צו שוכן זיין אין נידעריגסטע וועלט וואס ס'קען זיין, און דאס איז דער עולם התחתון, שאין תחתון למטה ממנו, און דאס איז דווקא בעולם הזה הגשמי. דאס איז פרק לו אין תניא, נישט אין לז. זאגט דער אלטער רבי, כי הנה באמת אני הוי' לא שניתי. דער אייבערשטער אליין איז נישט נשתנה געווארן, שאין שום שינוי אצלו יתברך, בין קודם שנברא העולם, שהיה הוא ושמו בלבד. אזוי ווי פארן באשאפן די וועלט, איז נאר געווען נאר ער אליין, ער מיט שמו בלבד. כמה אלפים ורבבות שנה קודם בריאת העולם, איז געווען טויזנטער מיט הונדערטער טויזנטער יארן קודם בריאת העולם, איז געווען נאר אלס נאר ער אליין. און ווי דער אלטער רבי איז דאס מסביר, אז למעלה איז עכט אזא ענין פון זמן, און כמו כן, דער צמח צדק זאגט דאס אין די הגהה, כמו כן קודם התהוות בחינת הזמן, שהזמן איז גם כן נברא מחודש, דאס וואס ער זאגט אז ס'איז געווען כמה אלפים רבבות שנה קודם בריאת העולם, איז געווען א בחינה פון זמן, און אויכעט אין עניינים שלמעלה ברוחניות, און דער צמח צדק לייגט צו אז נאך נאך פריער, ווען ס'איז איידער ס'איז געשאפן געווארן דער ענין פון זמן, וואס דער זמן אליין איז אויכט א ענין פון א בריאה, און נברא מחודש, איז אויך געווען א ענין פון זמנים, קודם בריאת העולם, דאס מיינט אין די אלע רוחניות'דיגע וועלטן, מעת האצילות והתהוות עולמות הרוחניים, ווי ס'ווערט געברענגט פון אר"י הקדוש, דאס אלץ גערעדט אין סדר הבריאה פון די עולמות עליונים איז דארטן אויך דא א ענין פון זמן, אבער קודם לזה זאגט דער צמח צדק לא היה שייך שום סדר זמנים שהוא יתברך למעלה מהזמן לגמרי, איז דאס וואס דער אלטער רבי רעדט דא וועגן דעם ענין פון הוא ושמו בלבד קודם שנברא העולם, עס איז געווען כמה אלפים ורבבות שנה קודם בריאת העולם רעדט מען עולם הגשמי. און קודם בריאת העולם רעדט מען איידער עס איז געשאפן געווארן בריאת העולם הגשמי, און דאס מיינט העכער דעם מיינט עס די עולמות עליונים פון ווען ס'איז געשאפן געווארן די עולמות פון אצילות, און די אלע אנדערע רוחניות'דיגע עולמות, דארטן איז אויך שייך א ענין פון זמן ברוחניות, און די אלטער רבי דאס מסביר אין אנדערע פלעצער, דאס איז געמיינט די ענין פון מידות, דאס איז די ענין פון אזוי ווי די וועלט איז געשאפן געווארן, די ששת ימי המעשה, איז דאך ידוע וואס שטייט פון אר"י הקדוש אז די אלע ימי המעשה זענען די ענינים פון מידות, זונטאג איז מידת החסד, און מאנטאג איז גבורה, און דינסטאג איז תפארת, און אזוי ווייטער ביז פרייטאג איז יסוד, און שבת איז מלכות, דאס אלץ ענינים פון מידות עליונות, און דאס ווערט אנגערופן ימים עליונים, ימים עילאין, ווי שטייט אין זוהר הקדוש ביי אברהם אבינו, ביי אברהם זאגט מען בא בימים, אז ס'איז געווען ענין ימים עילאין. על כל פנים, דאס רעדט מען פון די עולמות וואס איז געשאפן געווארן למעלה ברוחניות, וואס דארטן איז דא דער ענין פון זמנים אין אופן פון מידות, און אבער ס'איז דא נאך העכער זאגט דער צמח צדק דא, אז ס'איז דא עניינים פון איידער ס'איז געשאפן געווארן גאר בכלל די אלע עולמות עליונים אויכעט, נאר דארטן איז דעמאלטס איז אינגאנצן נישט געווען דער ענין פון זמנים. וכן זאגט דער אלטער רבי ווייטער, יהיה אחר שיחרב העולם, אזוי וועט זיין אויכעט שפעטער נאכדעם וואס די וועלט וועט חרוב ווערן, וועט אויכעט זיין הוא ושמו בלבד. און נאך זאגט דער אלטער רבי וגם עתה בזמן בריאת העולם וקיומו און אפילו יעצט בשעת ווען ס'איז יא דא די בריאת העולם וקיומו און די וועלט איז קיים איז הנה קמיה יתברך כולא ממש כלא חשיב כלפי דעם אייבערשטן זענען אלע עולמות אזוי ווי כלא חשיב כמו קודם שנברא העולם ממש רק זהו קמיה דווקא כלפי דעם אייבערשטן, ביי אים איז דא אזא ענין פון כלא חשיב אפילו ווען ס'איז דא א וועלט, איז עס אויכעט נחשב כלא ממש, דאס אלץ נאר כלפי דעם בורא קמיה, נאר כלפי דעם אייבערשטן איז דא אזא ענין וואס איז כלא חשיב, דאס הייסט אז ביים אייבערשטן איז נישטא קיין חילוק קודם שנברא העולם און אחר שנברא העולם, אלץ איז די זעלבע זאך. דאס איז אבער נאר קמיה. אבל אצלינו זאגט די אלטע רבי, עולם נחשב ליש ודבר בפני עצמו. אונז כלפי די נבראים, מיר זעען יא א מציאות פון א וועלט און די עולם, די וועלט איז יא נחשב פאר א מציאות פאר א יש ודבר בפני עצמו, ומסתיר אלוקות, און די וועלט איז מסתיר אויף אלוקות אויף דעם אייבערשטן וואס ער איז דער אמת האמיתי פון אלע עולמות, אזוי ווי אזוי ווי ער זאגט פריער אז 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 קודם שנברא איז אלץ געווען נאר הוא לבדו הוא, און זעלבע זאך משנברא, אפילו ווען ס'איז יא געשאפן איז ווייטער אלץ נאר הוא לבדו, דער אמת האמיתי פון די עולמות איז דער ענין פון הוא לבדו, דאס אלץ אלוקותו יתברך, נאר דאס איז נאר ניכר, דאס איז נאר מורגש און ס'איז ידוע, דאס נאר פארן אייבערשטן איז דא דער ענין פון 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 אתה הוא אחר שנברא און קודם שנברא איז אלץ שווה ומשווה, דאס אלץ נאר קמיה דעם אייבערשטן וואס איז כולא קמיה כלא חשיב, אבער כלפי די עולמות און כלפי די נבראים, און דאס מיינט אויכעט כלפי אונז, אצלינו, איז אוודאי אז ס'איז דער עולם איז די וועלט איז נחשב ליש ודבר בפני עצמו, און די וועלט איז מסתיר אויף אלוקות וואס דאס איז הוא לבדו הוא, וואס דאס איז קמיה יתברך, אויף דעם איז דא די הסתרה פון די וועלט וואס דאס פארשטעלט דאס. שכך נקרא בשם עולם על שם העלם, דאס איז דער טייטש פון דעם ווארט עולם, על שם העלם, שמעלים אלוקות, דאס איז מעלים אויף דעם אייבערשטן ומסתירו, און עס פארשטעלט אויף דעם ענין פון אלוקות. ובתכלית בריאת העולם הוא, ווייל לכאורה פרעגט זיך א שאלה, אויב דער גאנצער ענין פונעם עולם איז א ענין פון א העלם, און העלם מיינט אז ס'איז מעלים אויף אלוקות און ס'איז מסתיר אויף דעם אייבערשטן וואס ער איז הוא לבדו הוא, וואס ביי אים איז קודם שנברא און אחר שנברא, אלס איז אלס איז לא שניתי, און ביי אים איז אלס איז ביי אים הוא לבדו, און ס'איז גארנישט דא חוץ פון אים, דאס איז דער אמת, און די וועלט וואס דער אייבערשטער האט געשאפן איז א ענין פון העלמה, וואס דאס איז מעלים אויף אלוקות, וואס איז דער תכלית פון דעם פון דעם העלם וואס דער אייבערשטער האט געשאפן? לכאורה זעט דאך אויס א ענין פון א פון א חסרון, וואס איז דער וואס איז דער תכלית פון אזא ענין פון העלם וואס דאס איז היפך היפך פון היפך פון פון פונעם אמת פון די גילוי אלוקות, וואס איז דער ענין צו מעלים זיין דעם גאנצן ענין פון אלוקות? אויף דעם זאגט דער אלטער רבי ותכלית בריאת העולם הוא שנתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, דער תכלית איז ווי שטייט אין חזל ווערט געברענגט דאס פריער דעם לשון אז דער אייבערשטער איז נתאווה צו האבן א דירה בתחתונים, וואס מיינט בתחתונים איז ער מסביר אין דעם וועלט וואס דאס איז די גרעסטע העלם, ווייל ביים אייבערשטן איז דאך נישט שייך קיין ענין פון עליון מיט תחתון, ער איז עס מסביר אין תניא דארט אין פרק לו, עליון ותחתונים איז גייט דאך נישט אן ביי אים, ער איז דאך שווה ומשווה, ביי אים איז נישטא אזא ענין בכלל פון עליונים ותחתונים. נאר וואס כלפי די וועלט וואס ער האט געשאפן, איז דארט נישט דא א ענין פון א העלם, איז דארט נישט שייך א ענין פון עליון מיט תחתון, זאגט דער אייבערשטער אז איך וויל שוכן זיין און איך וויל האבן א דירה אין דווקא אינעם עולם היותר תחתון, דאס מיינט אינעם העלם היותר תחתון, היותר גדול, וואס דארטן איז דא דער גרעסטער חושך, דארטן וויל דער אייבערשטער מען זאל מגלה זיין אמיתת השם אז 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 ער איז הוא לבדו הוא אפילו דארטן אויכעט, און דארטן איז ער משרה שכינתו. פירוש, כי עולם הזה הוא עולם היותר תחתון, שההעלם בו יותר, און דארטן איז דער גרעסטער העלם, מער דער מערסטער העלם, והחושך כפול ומכופל, און דער חושך פונעם עולם היותר תחתון וואס דאס איז דא למטה, דאס דארטן איז דער חושך כפול ומכופל, געטאפלט און געטאפלט, אלה חושך, מען זעט נישט קיין שום גילוי, מען זעט נאר, מען זעט נאר חושך מיט חושך וואס דאס מיינט גשמי, מיט מיט הסתרה, מיט הסתר פנים, מיט אלע עניינים. און דארטן זאגט דער אייבערשטער, אין דעם עולם התחתון, וואס דארטן איז דער העלם בו יותר, און דער חושך איז כפול ומכופל, דארטן וויל דער אייבערשטער האבן א דירה, דאס איז נתאווה הקדוש ברוך הוא, פארוואס האט ער עס געוואלט דאס פארשטייען מיר נישט. ווי ער זאגט ווייטער, וזהו פירוש בתחתונים, בתחתונים איז טייטש בהעלם היותר גדול, פארוואס? ווייל כי אין שייך מעלה ומטה ווי מיר פריער געזאגט, ער זאגט אין תניא פרק לו, ביים אייבערשטען איז שייך קיין ענין פון מעלה מיט מטה לגבי הקדוש ברוך הוא, ווייל דער אייבערשטער איז אינו בגדר מקום חס ושלום. דער אייבערשטער שאפט דעם ענין פון מקום, ווי שטייט אין חזל הוא מקומו של עולם ואין העולם מקומו. איז וואס מיינט יא דער ענין פון תחתונים? אלא תחתונים רוצה לומר עוצם ריבוי ההעלם והסתר על ידי צמצומים רבים וכו'. והוא עולם השפל, דאס איז דער עולם השפל דא ביי אונז בעולם הגשמי, דארטן דארטן איז דער גרעסטע העלם מיט די גרעסטע הסתר מיט די גרעסטע צמצומים, וואס מען זעט נישט קיין שום גילוי האור, מען זעט נאר העלם והסתר, מען זעט נאר חושך כפול ומכופל, וואס דאס איז דער ענין פון גשמיות, וואס דאס איז מעלים ומסתיר אויף אלוקות. דאס זאגט דער אייבערשטער, דער עולם השפל, וואס דארטן דא דער גרעסטער עולם והסתר, ושם דווקא יהיה בחינת דירה והתגלות אלוקותו יתברך, דער אייבערשטער וויל מגלה זיין דארטן שכינתו, און מגלה זיין אלוקותו, און דאס איז זיין דירה וואס ער וויל, מיט דעם וואס ס'ווערט די גילוי אלוקות דא בעולם התחתון, אוואו זאל זיין די די גילוי אלוקות, אוואו זאל זיין די דירה דא, זאגט דער אלטער רבי דא א אינטערעסאנטע לשון, שם יהיה דווקא בחינת דירה והתגלות אלוקות יתברך בידיעה שלנו גם כן, אז ס'זאל זיין א גילוי אלוקות בידיעה שלנו גם כן, כמו שהוא למעלה בידיעה עליונה דכולא קמיה כלא חשיב. אזוי ווי למעלה האט ער פריער גערעדט כלפי דעם אייבערשטן קמיה יתברך, דארטן איז כולא קמיה כלא חשיב, במילא ביים אייבערשטן איז נישט שייך קיין שום שינוי, אני הוי' לא שניתי, קודם שנברא העולם און אחר שנברא העולם איז אלץ הוא לבדו הוא, ביי אים גייט נישט אן די אלע שינויים בכלל, דערפאר ביי די כולא קמיה איז כלא חשיב ממש, נישטא ביי אים אזא ענין פון העלם והסתר, נישטא א ענין פון עליון מיט תחתון, נישטא די אלע ענינים קמיה יתברך, וויל דער אייבישטער, און דער אייבישטער נתאווה, אויף דעם זאגט דער זאגן חזל זאגט דער אלטער רבי אז דאס איז דער עומק פונעם לשון החזל, נתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים איז דער טייטש אז דער אייבישטער וויל אז ס'זאל זיין א ידיעה שלנו ביי אונז בין אדם התחתון, דא ביי די נשמות ישראל וואס זענען געפינען זיך אין גוף הגשמי למטה בעולם הגשמי, דארטן זאלן זיי האבן אין זייער ידיעה א גילוי אלוקות כמו שהוא למעלה בידיעה עליונה, וואס דארטן איז כולא קמיה כלא חשיב, אזוי זאל זיך דערהערן די בידיעה שלנו אויכעט אז כולא קמיה כלא חשיב, אז א איד זאל דערהערן דא למטה אינעם עולם הגשמי, אינעם גוף הגשמי, זאל ער אויכעט דערהערן בידיעתו ווי אלץ איז אלוקות, און ער זאל דערהערן גילוי אלוקות אין דעם עולם השפל, אין דעם עולם התחתון שאין תחתון למטה ממנו, וואס דאס איז דער גרעסטער ריבוי העלם והסתר, מיט די גרעסטע צמצומים רבים, דארטן זאל ער דערהערן אלוקות אין דעם אין דעם הסתר פנים, און אין דעם אין די אלע צמצומים זאל ער דערהערן דעם גילוי אלוקות, און אזוי שטארק זאל ער עס דערהערן אז ס'זאל זיין בידיעה שלנו כמו שהוא למעלה בידיעה עליונה. ס'זאל זיין אזוי ווי בידיעה עליונה וואס דארטן איז דא א גילוי אלוקות ביזן סוף וואס דארטן איז כולא קמיה כלא חשיב, אזוי זאל זיך שפירן אויכעט בידיעה שלנו למטה, דאס איז די דירה בתחתונים וואס דער אייבערשטער וויל, אז בידיעה שלנו למטה זאל זיך דערהערן אזוי ווי בידיעה עליונה, זאל זיך דערהערן די עצם ענין פון אלוקות ווי ער איז הוא לבדו הוא, און ווי אזוי ס'איז כולא קמיה כלא חשיב. א אינטערעסאנטער טייטש, וואס מיר ווייסן דאך אלעמאל, אין תניא ווערט מבואר אסאך מאל דער ענין, אז דער ענין פון גילוי פון שכינה בתחתונים, דירה בתחתונים מיינט מען דעם עולם הגשמי, אז אין דעם עולם הגשמי, דורך דעם וואס מען איז מקיים תורה ומצוות, איז מען מגלה אלוקות אין דעם עולם הגשמי למטה, מען איז מגלה דעם דעם רצון השם, אז ס'ווערט א גילוי פון רצונו בחכמתו יתברך, ווערט א ענין פון א גילוי פון אלוקות למטה, און דאס איז די דירה בתחתונים, נאכדעם ווערט די וועלט נתעלה, ס'ווערט מזוכך, און ס'ווערט נתעלה, און ס'ווערט א ענין פון בירורים, אסאך מיני עניינים איז דא אין די אלע עניינים אויף דעם וואס ס'ווערט א גילוי אלוקות אין די וועלט. דא זאגט די אלטער רבי דא א נייער טייטש, אז דער ענין פון דירה בתחתונים מיינט מען גאר אז ס'זאל זיין בידיעה שלנו, נישט, מען רעדט נישט דא אינעם ענין פון דירה בתחתונים אין די וועלט, נאר מען רעדט אין דירה בתחתונים אין נפש האדם, בידיעה שלו, אין זיין ידיעה, אין זיין דעת, אין זיין הרגשה, זאל ער דערהערן און שפירן דעם גילוי פון אור אין סוף, ווי ס'איז כולא קמיה כלא חשיב, אזוי ווי ס'איז למעלה בידיעה עליונה, קמיה יתברך, וואס דארטן איז כולא קמיה כלא חשיב קמיה, זעלבע זאך זאל א איד אויך דערהערן דא למטה בנפש, אין זיין ידיעה, אין זיין הכרה, אין זיין הרגשה, זאל ער דערהערן ווי ס'איז אלס אויכעט הוא לבדו הוא, און כולא קמיה כלא חשיב. ולזה היה תכלית המכוון בבריאת העולם, זאגט די אלטע רבי, די גאנצע תכלית פון בריאת העולם איז אז מען זאל דערהערן למטה כמו למעלה, אז ס'איז כולא קמיה כלא חשיב, הגם שאין מושג לנו הטעם. כאטשיג מיר פארשטייען נישט וואס איז דער טעם שנתאווה לזה, פארוואס האט דער אייבערשטער געגלוסט צו האבן אזא זאך, צו האבן א דירה בתחתונים צו מגלה זיין אלוקותו אז למטה דא בידיעה שלנו אין דעם עולם הגשמי דא זאל מגלה זיין דעם ענין פון כולא קמיה כלא חשיב אין דעם הסתר פנים, פארוואס האט ער עס געדארפט און וואס פארוואס האט ער אין דעם א תאווה, וואס א תענוג האט ער אין דעם, דאס פארשטייט מען נישט. הגם שאין מושג לנו הטעם שנתאווה לזה, רק שכך עלה ברצונו, דאס ווייסן מיר אז דאס האט דער אייבערשטער געוואלט, כך עלה ברצונו. אך עם כל זה. זוהי הכוונה בוודאי, וויבאלד מיר ווייסן אז דאס איז כך עליו ברצונו, ווייסן מיר אז דאס איז די כוונה בוודאי וואס דער אייבערשטער האט געוואלט. ממילא דארף מען פארשטיין ואיך ממשיכים גילוי זה בדירה זו ובתחתונים, ווי אזוי מאכט מען דאס טאקע, ווי אזוי מאכט מען אז ס'זאל זיין אז ס'זאל נתמלא ווערן כביכול די תאווה של הקדוש ברוך הוא וואס איז רצה להיות לו דירה בתחתונים, הגם מיר פארשטיין נישט פארוואס ער האט אזוי געוואלט, ווייל מיר ווייסן נאר אז ס'איז כך עלה ברצונו, איז כ'וואס אז מיר ווייסן אז דאס איז זיין רצון, פארוואס פארשטייען מיר נישט, אבער וואס ער וואס ער וויל פארשטייען מיר יא, ממילא וויבאלד מיר ווייסן וואס איז זיין רצון, און דאס איז די עיקר כוונה וואס ער האט געוואלט, דארפן מיר וויסן און פארשטיין ווי אזוי מאכט מען דאס, און דאס האט ער אונז פון אונז געבעטן, פון אונז האט ער דאס געפאדערט, אז מיר זאלן דאס מאכן, מיר זאלן ממשיך זיין די דירה בתחתונים, אז ס'זאל זיין א דירה לו יתברך בתחתונים בעולם הגשמי, אין בדעה שלנו בנפש האדם, אינעם גוף הגשמי, דארטן זאל ער האבן הכרה און הרגשה אין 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 הוא לבדו הוא, ווי אלעס איז כולא קמיה כלא חשיב, דאס זאל מען דערהערן דא למטה, און דא און אזוי נאך וועט דער אייבערשטער מגלה זיין שכינותו למטה, און דאס איז די דירה בתחתונים למטה וואס ער וויל, און דאס איז דער תכלית המכוון מיט דעם גאנצן בריאת העולם. און ווי שטייט אין תניא אז דאס איז אויך דער מכוון פון די גאנצע וועלט בעצם, פונעם עולם הגשמי אויכעט, צו צו ממשיך זיין דעם גילוי רצון מיט תורה ומצוות, און ווי ער זאגט דא על כל פנים, אז די עיקר וואס ער די עיקר כוונה פון דירה בתחתונים וואס דער אויבערשטער האט געוואלט וואס וואס איז נתאווה, איז געווען אז ס'זאל זיין בידיעה שלנו כמו שהוא למעלה בידיעה עליונה, אז מ'זאל דערהערן אין אונזער הכרה און הרגשה ווי אלס איז כולא קמיה כלא חשיב, אזוי ווי ס'איז בידיעה שלמעלה די כולא קמיה כלא חשיב. דארף מיר וויסן ווי אזוי מאכן מיר דאס, אך עם כל זה, וזאת היה הכוונה, וויבאלד מיר ווייסן אז דאס איז די כוונה וואס דער אייבערשטער האט געוואלט, בוודאי, ואיך ממשיכים גילוי זה, ווי אזוי איז מען ממשיך אט דעם גילוי בדירה זו בתחתונים, הוא, זאגט דער אלטער רבי, על ידי בחינת אתכפיא ואתהפכא, דורך די עבודה פון אתכפיא און אתהפכא, כמשל המלך בשר ודם, מען גיט אויף דעם א משל, אזוי ווי עס איז דא א מלך בשר ודם, שרוצים לעשות לו דירה נאה, מען וויל אים צוגרייטן א שיינע דירה שצריכים לפנות היכל מכל לכלוך וטינוף, ער גייט קומען אין א געוויסן פלאץ און מען גרייט אים דארטן צו א שיינע גרויסע דירה, און ס'זאל זיין פאסיג פארן מלך אז דער מלך זאל קענען דארטן איינשטיין, דארף מען ארבעטן שווער צו קענען מאכן די דירה ס'זאל זיין פאסיג פארן מלך, וואס דארף מען טון? מען דארף קודם ארויסנעמען די אלע שמוץ, לפנות ההיכל מכל לכלוך וטינוף כו', און ואחר כך נאכדעם איז דא די עבודה לסדר שם כלים נאים, מיטה ושולחן כיסא ומנורה, אריינברענגען דארטן אלע מיני שיינע כלים ווי ס'פאסט פארן מלך, דאס איז די צוויי חלקים וואס מען דארף טון, די ערשטע חלק דארף מען מפנה זיין און ריין מאכן פון די אלע שמוץ, ס'זאל זיין אינגאנצן ריין און גלאנציג ביזן סוף, און נאכדעם דארף מען אריינברענגען דארטן די כלים נאים ווי ס'פאסט פארן מלך. כן, זאגט די אלטע רבי, דער נמשל איז, כן עבודת האדם, די עבודה פון א אידן דא למטה איז ווי ס'שטייט אין פסוק כמו שכתוב ויניחהו בגן עדן לעבדה ולשמרה, ואמרו חזל, חזל זאגן לעבדה זו זאל ער מאכן מצוות עשה, ולשמרה זו שעשה לא תעשה, דהיינו הלא תעשה הם לבאר הרע, די לא תעשה איז צו מבאר זיין דעם רע, ובערת הרע מקרבך שטייט. שלא יהיה שום לכלוך וטינוף חס ושלום, דאס איז די עבודה פון די לא תעשה'ס, והמצוות עשה'ס הם על דרך משל תיקון וסידור כלים נאים שעל ידי זה יהיה הדירה בתחתונים, דורך דעם וואס א איד וועט מאכן מצוות עשה'ס וועט מען מאכן די כלים נאים אז ס'זאל קענען זיין דא א דירה בתחתונים, שהוא ענין גילוי והמשכת אור אין סוף ברוך הוא למטה. און דאס זאגט דער צמח צדק צו אין די הגהה אפאר ווערטער אז דאס איז לעתיד לבוא, אז ס'וועט זיין א גילוי והמשכת אור אין סוף ברוך הוא למטה, דאס איז דער גילוי וואס וועט זיין לעתיד לבוא, ועתה ההמשכה בהעלם, און היינט ווערט אויך געטון דער ענין פון די המשכה פון גילוי יתברך למטה, פון דירה בתחתונים, אבער היינט איז עס נאר אין א אופן פון העלם, די עיקר דירה בתחתונים וואס שטייט אין חזל, וואס דעמאלטס וועט זיין דער גילוי ממש בגלוי, דאס ברענט מיינט מען אויף לעתיד לבוא. יא, דאס איז א אינטערעסאנטע זאך וואס מען דארף וויסן, אז דער עיקר מאמר חזל וואס ווערט געברענגט אסאך מאל אין חסידות, דער ענין פון נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, דאס איז דער ענין וואס וועט זיין ערשט בעיקר לעתיד לבוא, ווען ס'וועט זיין די גאולה השלימה. און עס זיין גילוי אלוקות בעולם, און עס וועט זיין רוח הטומאה אעביר מן הארץ, עס וועט נישט זיין קיין שום רע בעולם, און עס וועט זיין נאר גילוי אלוקות, דאס וועט זיין נאר לעתיד לבוא. און וואס מיר דארפן טון היינט, דארף מען אויכעט זען צו משתדל זיין צו טון די ענין פון גילוי שכינה בתחתונים, אבער וואס מיר קענען היינט מאכן איז נאר אז ס'זאל אראפקומען די המשכה דא בהעלם, אבער בגילוי וועט עס זיין ערשט לעתיד לבוא, און ווי ס'שטייט דארט אין אלטן רעבן טאקע אין פרק ל"ז, אז דער עיקר תכלית פון דעם ימות המשיח און תחיית המתים און דעמאלטס זיין די גילוי אור אין סוף ברוך הוא בשלימות, דאס איז תלוי במעשינו ועבודתינו כל זמן משך הגלות, כידוע אז דאס איז טאקע תלוי אין אונזער עבודה וואס מען מאכט היינט אין גלות, וואס מען טוט מקיים די תורה מיט די מצוות און מען איז ממשיך גילוי אלוקות מיט די עבודה וואס מען מאכט היינט, וואס היינט איז דאס נמשך דער גילוי פון דירה אין א אופן פון העלם, דאס וועט מען מגלה זיין לעתיד לבוא, און דאס ווענדט זיך טאקע אין די עבודה וואס מען מאכט היינט, דאס איז תלוי בעבודתינו כל זמן משך הגלות, וויפיל מען איז ממשיך אלוקות בהעלם היינט דורך די תורה מיט די מצוות, וואס דאס איז עכט די דירה בתחתונים, אבער עס איז נאך אלץ בהעלם, דאס וועט מען מגלה זיין לעתיד לבוא, און דאס איז זיין די עיקר גילוי פון ימות המשיח און תחיית המתים לעתיד לבוא, און דאס איז דער ענין פון נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, אז עס איז זיין א אמת'ע גילוי אין דירה בתחתונים, דאס איז זיין ערשט לעתיד לבוא, און דאס איז טאקע תלוי אין מעשינו ועבודתינו כל זמן משך הגלות, על כל פנים, דאס איז דער ענין וואס מיר דארפן טון וואס דער אייבערשטער וויל, מיר ווייסן אז ס'איז רצונו כך. דער רצון פונעם אייבערשטן איז להיות לו דירה בתחתונים, הגם מיר פארשטייען נישט פארוואס דער אייבערשטער וויל דאס, פארוואס דארף ער עס, אבער דאס ווייסן מיר אז כך עליו רצונו, און אויב ווען מיר ווייסן אז דאס איז כך עליו רצונו, דארפן מיר זען צו משלים זיין די כוונה עליונה אז ס'קענען ווערן נמשך די דירה בתחתונים דא למטה אין עולם הגשמי, און דערפאר דארפן מיר מקיים זיין תורה ומצוות, און דערפאר דארפן מיר דערהערן ווי דער אייבערשטער איז הוא לבדו הוא, ווי ער זאגט פריער אז ס'זאל ווערן נמשך בידיעה שלנו כמו שהוא בידיעה עליונה, אז ס'איז כולא קמיה כלא חשיב, און דאס איז די עיקר תכלית האדם בעולם הזה, דאס איז די עיקר כוונה וואס דער אייבערשטער האט געוואלט פון להיות לו דירה בתחתונים, אז ס'זאל זיין א גילוי אלוקות בידיעה שלנו כמו שהוא למעלה ובידיעה עליונה, אז ס'איז כולא קמיה כלא חשיב, דאס איז די עיקר תכלית הכוונה, און דאס דארף מען זען צו טון היינט. די זעלבע זאך איז דער ענין פון דירה בתחתונים אין די וועלט, ווי שטייט אין תניא, אז ס'זאל ווערן א גילוי למטה, אז ס'זאל ווערן א גילוי פון אור אין סוף ברוך הוא אינעם עולם הגשמי, דארטן זאל ווערן נמשך א גילוי אלוקות, כאטשיג דאס אויכעט בהעלם. בזמן הזה, אבער אין דעם איז תלוי טאקע דער גילוי וואס וועט זיין לעתיד לבוא, וואס איז וואס דאס איז תלוי במעשינו ועבודתינו כל זמן משך הגלות, וואס די אמת'ע גילוי פון שכינה פון דירה בתחתונים וועט זיין ערשט לעתיד לבוא. על כל פנים, אויב מיר ווייסן אז דאס איז די עיקר מטרה וואס דער אייבערשטער האט געוואלט, דאס איז די תכלית הכוונה פון די גאנצע בריאת העולם, כדי צו ווערן נמשך א דירה בתחתונים, און די עיקר דירה בתחתונים ווי די אלטע רבי איז מסביר דא, מיינט מען אז ס'זאל זיין א גילוי אלוקות בידיעה שלנו, אזוי ווי ש כמו שהוא למעלה בידיעה עליונה, אז כולא קמיה כלא חשיב, דארף מען זען דאס צו מאכן מיט מיטן גאנצן מיטן גאנצן כוונה, מיטן גאנצן כח, וואס דאס איז די עיקר תכלית הבריאה וואס דער אייבערשטער האט געוואלט. ווי אזוי מאכט מען דאס? זאגט די אלטע רבי, דאס איז דורך די עבודה פון אתכפיא און אתהפכא. דורך די עבודה פון אתכפיא און אתהפכא, מ'איז כופה דעם רע, און מען איז מבער דעם רע, און אתהפכא מ'איז מהפך דעם חושך לאור, מיט דעם וואס מ'ברענגט אריין א גילוי אלוקות, וואס דאס איז די צוויי ענינים פון פון לעבדה ולשמרה, לעבדה זה מצוות עשה, לשמרה זה מצוות לא תעשה, און ער גיט א משל פון דעם מלך בשר ודם, וואס ער וואס ער וויל וואס מ'וויל מאכן א דירה נאה, איז דא די צוויי עבודות, די ערשטע עבודה איז אז מ'איז מפנה דעם די היכל מיט די גאנצע דירה זאל זיין ריין מכל לכלוך וטינוף, צו זיין אינגאנצן ריין און גלאנציג, און נאכער איז דא די עבודה פון ממשיך זיין מיטה נאה און שולחן נאה און כיסא און מנורה מיט די אלע עניינים כדי עס צו זיין פאסיג פאר פארן מלך, און דאס איז די עבודה פונעם אידן אויך דא למטה, די ערשטע זאך דארף זיין צו מפנה זיין דעם רע, דאס איז דער ענין פון סור מרע, וואס דאס איז דער ענין פון שמירה פון לא תעשה'ס, זה לבער את הרע, וביערת הרע מקרבך, ס'זאל נישט זיין קיין שום לכלוך וטינוף חס ושלום, נאכער איז דא דער ענין פון מצוות עשה'ס, וואס דאס איז דער תיקון וסידור כלים נאים, וואס דורך דעם קען זיין א דירה בתחתונים, דארטן קען מען ממשיך זיין א גילוי און המשכה פון אור אין סוף ברוך הוא למטה, דורך די עבודה פון קיום המצוות עשה'ס, און ווי דער צמח צדק לייגט צו. אז דאס די אמת'ע גילוי וועט זיין לעתיד לבוא, און היינט איז עס נאר אין א אופן פון העלם, על כל פנים דאס וואס מיר דארפן טון. און ווי אזוי ווערט עס געטון? דורך די עבודה פון אתכפיא מיט אתהפכא. אתכפיא דער ענין פון לשמרו פון שמירה פון לא תעשה'ס, דאס איז מבער זיין דעם רע, און אתהפכא דאס דער ענין פון ממשיך זיין א גילוי אלוקות מיטן קיום המצוות עשה. וזהו שנקרא עבודה לשון תיקון. דא קומט די אלטע רבי צו צו מסביר זיין די נקודה וואס ער האט אנגעהויבן פרעגן, ווי איז שייך עבודה ותיקון כלפי דעם אייבערשטן? דאס מיינט צו זאגן, וזהו שנקרא עבודה לשון תיקון, דהיינו שעל ידי עבודתינו אנו ממשיכים שיהיה גילוי למטה שאנו מתקנים תיקון זה על ידי עבודתינו, דאס איז דער ענין פון עבודה פון לשון תיקון ושירות, דאס מיינט נישט חלילה אזוי ווי ביי א עבד וואס ער דארף באדינען דעם אדון, דעם רבו וואס ער דארף אנקומען צו דעם, דאס מיינט נאר לכלפינו אז מיר זאלן טון די עבודה וואס מיר דארפן טון צו קענען ממשיך זיין דעם גילוי למטה, אז צו קענען ווערן נמשך דעם רצון פונעם אייבערשטן, די דירה בתחתונים. דאס איז די עיקר הכוונה וואס דער אייבערשטער האט געוואלט, און מיר דארפן זען צו משלים זיין די כוונה אז ס'זאל קענען ווערן נמשך די דירה בתחתונים למטה, און די עבודה פון תיקון מיינט מען אז מיר דארפן אונז מאכן אז מיר זאלן זיין כלים, מיר זאלן זיין די דירה נאה און מיר קענען אריינברענגען דארטן דעם מלך. אזוי ווי אין דעם משל, אריינצוברענגען דעם מלך דארף מען האבן די צוויי עניינים פון די ערשטע זאך פון מבער זיין דעם רע, ס'איז ארויסגעבן ארויסנעמען די אלע מיני לכלוך, און נאכדעם די עבודה פון אריינברענגען די כלים נאים, די זעלבע זאך דארפן מיר זיך מאכן, וויבאלד דער אייבערשטער וויל דאך האבן א דירה בתחתונים, דער אייבערשטער וויל קומען דא ביי אונז, דארפן מיר זען צו צוגרייטן אונזערע כלים, אונזער דירה, אונזער גוף, און אונזערע רמ"ח איברים, שס"ה גידים, מיט דעם מחשבה דיבור ומעשה, מיט די אלע מיט די אלע עניינים וואס מיר האבן מיט די מיט די מיט די די מוחין מיט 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 די רצונות מיט מיט דעם לב, דאס זאל אלעס זיין א דירה נאה אז אז ס'קענען נמשך ווערן א גילוי השכינה בתחתונים, ווי ער האט געזאגט פריער ס'זאל זיין אויכעט בידיעה שלנו כמו שהוא בידיעה עליונה אז כולא קמיה כלא חשיב, אז מיר זאלן קענען דערהערן ווי דער אייבערשטער וויל אז מיר זאלן דערהערן אז אלס איז הוא לבדו הוא און כולא קמיה כלא חשיב, דאס איז דאס איז די דירה וואס דער אייבערשטער וויל האבן דא אז אז מיר זאלן עס דא אויכעט דערהערן און דורך דעם וועט ער ממשיך זיין שכינתו בתוכינו, און דאס איז דער ענין פון די עבודה וואס מיר דארפן מאכן אז מיר זאלן זיין כלים נאים א דירה נאה עס זאל קענען ווערן נמשך דארט דער גילוי פון אור אין סוף ברוך הוא למטה כמו שהוא למעלה. אז ס'זאל זיין אויכעט בידיעה און אין מח און אין לב און אין רצון און אין שכל זאל אויכעט ווערן נמשך בגילוי דער ענין פון כולא קמיה כלא חשיב, כמו שהוא בידיעה עליונה למעלה, ווי ס'איז ביים אייבערשטן קמיה אז כולא קמיה כלא חשיב. דערפאר דארפן מיר טון די עבודה, די עבודה די תיקון ושירות מיינט אז מיר זאלן טון אונזער עבודה למטה אז אונז זאלן זיין כלים נאים, אונז זאלן זיין א דירה נאה, אז ס'זאל זיין פאסיג אז דער מלך זאל קענען דא אראפקומען און וואוינען ביי אונז, דאס איז די דירה וואס דער אייבערשטער וויל בתחתונים, איז די עבודה מיינט אז מיר דארפן טון די עבודה פאר אונז און מיר זאלן זיין א ריכטיגע דירה צו קענען נמשך ווערן דעם רצון העליון פונעם אייבערשטן פון להיות לו דירה בתחתונים. זאגט די אלטער רבי ווייטער, וזהו ענין רמ"ח פיקודין רמ"ח איברין דמלכא שהם כלים להשראת אור אין סוף ברוך הוא, דאס איז דער ענין וואס ווערט געברענגט אין זוהר הקדוש אין תיקוני זוהר אז רמ"ח מצוות עשה דאס הייסט רמ"ח פיקודים, ווערט אנגערופן רמ"ח איברים דמלכא, אז עס מיינט איברים פונעם אייבערשטן כביכול אז דער אייבערשטער ווערט נמשך דורך דעם קיום המצוות עשה וואס מ'איז מקיים, ווי דער אלטער רבי איז מסביר באריכות אין פרק כ"ג אין תניא, אז מיט דעם וואס מיר זענען מקיים די מצוות זענען מיר ממשיך רצונו יתברך וואס דאס איז חד מיט קודשא בריך הוא וואס דאס איז ער אליין, דערפאר ווערן די מצוות אנגערופן איברים דמלכא. אזוי ווי איברים, ווי ער זאגט דער אלטער רבי דא אויכעט, כמו שאיברים הם כלים לאור וחיות הנפש, אזוי ווי די איברים פון א מענטשן, דאס איז כלים און דאס איז א אור צו דעם חיות הנפש, אז די נפש זאל קענען ווערן נמשך אין די איברים, און די איברים ווערן לעבעדיגע איברים, דורך דעם וואס דער נפש ווערט נמשך אין זיי, און זיי ווערן מאוחד מיט די איברים, די נפש מיט די איברים ווערן פאראיינציגט. די זעלבע זאך די מצוות עשה וואס דער אייבערשטער האט אונז געגעבן, איז רמ"ח מצוות עשה וואס דאס איז ווערט אנגערופן איברים דמלכא, ווייל דער אייבערשטער כביכול ווערט נמשך אין די מעשה המצוות, און ווען א איד מאכט א מצוה ווערט דער אייבערשטער נמשך דא, ווייל דער אייבערשטער מיט די מצוות איז חד. וברצונו חד, עס איז קודשא בריך הוא אליין ווערט נמשך דא אין די מעשה המצוות, און ווען א מענטש איז מקיים אלע מצוות ווערט ווערט נמשך די אור אין סוף ברוך הוא אין אלע איברים און אור השם מקיפו ראשו ועד רגלו ווי ער זאגט דארט אינעם לשון אין תניא אין פרק ד'. וזהו שאנו מברכים אשר קדשנו במצוותיו, וואס דער אייבערשטער הייליגט אונז מיט זיינע מצוות, מיט דעם וואס ער איז ממשיך א גילוי אלוקות דא למטה, מיט דעם וואס מיר זענען מקיים די מצוות, און יעדע מצוה איז דאך איז דאך אזוי ווי איברים, איברים דמלכא כביכול, ממילא איז דאך אז עס ווערט נמשך דא א גילוי אור אין סוף ברוך הוא למטה, מיט דעם וואס מיר זענען מקיים די מצוות, און דאס איז די דירה בתחתונים וואס דער אייבערשטער האט געוואלט, צו קענען ממשיך זיין א גילוי אלוקות למטה כמו למעלה. און דווקא בעולם התחתון וואס דא איז דא די הסתר פנים, אזויפיל צמצומים רבים, און דא אז מ'איז מגלה אלוקות מיט די ערד דא אז ס'איז כולא קמיה כלא חשיב, און אלץ איז הוא לבדו הוא, דורך דעם איז מען ממשיך דעם גילוי אור אין סוף ברוך הוא למטה, און דאס איז די דירה בתחתונים וואס דער אייבערשטער האט געוואלט, און אויף דעם מאכט מען די ברכה און מ'דאנקט דעם אייבערשטן. אשר קדשנו במצוותיו, דער אייבערשטער האט אונז געהייליגט מיט זיינע מצוות, מיט דעם וואס ער ווערט נמשך דא למטה, אין די תחתונים, אין דעם עולם הגשמי, און אין דעם גוף הגשמי, אין דעם מח מיט די לב הגשמי, דארטן ווערט נמשך א גילוי אלוקות, אז מען זאל דערהערן אז הוא לבדו הוא, און כולא קמיה כלא חשיב, דאס ווערט געשאפן מיט דעם וואס מיר זענען מקיים די מצוות, און זיך מבטל פארן אייבערשטן, אין א אופן פון לעבדה ולשמרה, על ידי אתכפיא ועל ידי אתהפכא. סיי מיטן אופן פון ביעור הרע, סור מרע, די שמירה פון לא תעשה'ס, און סיי אין דעם אופן פון קיום המצוות עשה'ס בפועל, וואס דאס איז קדשנו במצוותיו, מיט דעם איז ער אונז מקדש, מיט דעם וואס איז די קדושה, די קדושה זיינע איז ווי אזוי איז ער אונז מקדש, מיט דעם וואס ער איז נמשך למטה, דעם גילוי אור אין סוף ברוך הוא, אז ס'ווערט נמשך, אז ס'ווערט נמשך א גילוי אלוקות למטה כמו שהוא למעלה, אז מ'זאל זען דא למטה אז אלס אחד כולא קמיה כלא חשיב. און הוא לבדו הוא, און דאס איז קדשנו במצוותיו. און דאס איז די עבודה ותיקון ושירות וואס מיר דארפן מאכן, נישט אזוי ווי אזוי ווי חלילה ביי א עבד בגשמיות, א עבד וואס דארף באדינען זיין אדון, נאר פארקערט, די עבודה איז אז מיר דארפן טון די עבודה למטה, מען זאל קענען זאל קענען צוגרייטן די דירה למטה בתחתונים, אז דער אייבערשטער זאל קענען קומען שוכן זיין בקרבינו, מיט דעם וואס מיר טון די עבודה פון אתכפיא מיט אתהפכא, פון שמירה פון לא תעשה, און עבודה פון קיום המצוות עשה'ס איז מען ממשיך די גילוי השכינה מיט די דירה למטה בתחתונים, וואס דאס איז דער צו הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. יעצט קומט די אלטע רבי און ער זאגט אין קאפיטל ב', והנה עבודה שבלב זו תפילה, דאס וואס מען רעדט דא איצטער די גאנצע ענין פון עבודה, אז ס'דארף זיין ענין אין עבודה פון תיקון, צו ממשיך זיין א גילוי אלוקות למטה, אז מיר זאלן זיין א דירה, מיר זאלן קענען זיין א דירה נאה, מיר קענען האבן, מיר קענען נמשך ווערן אין אונז דער דעם תכלית הכוונה וואס דער אייבערשטער האט געוואלט צו ממשיך זיין שכינתו בתוכינו, ממשיך זיין די דירה בתחתונים אין דעם עולם הגשמי, אין דעם גוף הגשמי, בנפש האדם, און אויכעט בידיעה שלנו, שיהיה בידיעה שלנו למטה, כמו שזה בידיעה בעליונה למעלה כלפי דעם אייבערשטן. ווי איז כולא קמיה כלא חשיב, עבודה עיקר עבודה, והנה עבודה שבלב זהו תפילה, די עיקר עבודה איז אין עבודת התפילה, והיא דרבנן, די עבודת התפילה בעצם איז א מצוות עשה נאר דרבנן און ס'איז נישט קיין מצוות עשה דאורייתא, ואינה ממנין המצוות דאורייתא. כדמשמע בגמרא אין פרק ג' דברכות, ברענגט ער צו די גמרא דארט אין דף כ', און אזוי ווערט געברענגט אין הלכה, מגן אברהם סימן ק"ו, פרעגט די אלטע רבי, צריך להבין זה, וואס דארף מען פארשטיין, וואס איז דער ענין, פארוואס טאקע איז די תפילה איז נישט קיין מצות עשה דאורייתא, והלא אמרו חז"ל במשנה בגמרא פרק ב' דברכות דף י"ו, החמירו הרבה יותר בכוונת התפילה, דארטן זעהן מיר אז חז"ל האבן מחמיר געווען גאר שטארק אין דעם ענין פון כוונת התפילה, אפילו מער מכוונת קריאת שמע, הנמנית ראשונה בתרי"ג מצוות דאורייתא, די ערשטע מצוה פון תרי"ג מצוות דאורייתא איז די מצוה פון קריאת שמע, פון דעסטוועגן זעט מען אז די חז"ל האבן מחמיר געווען אין כוונת התפילה מער ווי כוונה פון קריאת שמע וואס דאס איז די ערשטע מצוה פון תרי"ג מצוות דאורייתא. וואס איז טאקע די סיבה פון דעם? אויף דעם זאגט די אלטע רבי והיינו מפני שהיא דברים העומדים ברומו של עולם, ווייל תפילה איז פון די דברים העומדים ברומו של עולם ווי די גמרא זאגט פרק קמא דברכות. און ואם כן זאגט דער אלטער רבי, אויב אזוי פרעגט זיך טאקע די שאלה, מהו שאינו מן המצוות, אויב אז די תפילה איז אין דברים רבים דעם רבונו של עולם, איז דארט נאך שווערער די שאלה, פארוואס טאקע איז דאס נישט קיין מצוות עשה דאורייתא, פארוואס איז עס נישט ממנין המצוות? בענין יובא און דער אלטער רבי מסביר דא א געוואלדיגער ענין, וואס דאס איז דער ענין פונעם גאנצן סדר התפילה פון י"ח ברכות פון שמונה עשרה. און דאס איז די עיקר תפילה וואס מען לערנט אלעמאל בפשטות, אז די עיקר תפילה מיינט מען די בקשת צרכים, דער ענין פון די י"ח ברכות פון די פון שמונה עשרה, וענין יובן בהקדים כי הנה י"ח ברכות דשמונה עשרה, י"ח ברכות פון שמונה עשרה הם כנגד ח"י חוליות השדרה, שבתוכן נמשך החוט השדרה, כנודע מהזוהר, ובגמרא ברכות, די גמרא זאגט עס אין ברכות אז י"ח ברכות וואס מען האט מתקן געווען צו זאגן ביי שמונה עשרה, דאס איז כנגד די י"ח חוליות שבשדרה, וואס חוליות מיינט מען מיינט מען נישט די שדרה אליין, די שדרה איז א חוט וואס ווערט נמשך אין די חוליות, דאס נמשך פון די מח און דורך די אלע חוליות ווערט נמשך די חוט השדרה, און חוליות איז דא ח"י חוליות, י"ח חוליות, און אנטקעגן דעם איז דא די י"ח ברכות, אין די ח"י חוליות שבשדרה, דארטן האט נמשך די חוט השדרה, און די תפילות פון שמונה עשרה זענען קעגן די י"ח חוליות שבשדרה. זאגט דער אלטער רבי, והנה על דרך משל באדם, אויב חז"ל האבן צוגעשטעלט דעם משל פון י"ח חוליות שבשדרה, און אויף דעם איז דא קעגן דעם האבן חז"ל מתקן געווען י"ח ברכות, ווייזט דאך אויס אז עס האט א שייכות, עס איז אזוי ווי א משל מיט א נמשל, וואס איז דער ענין טאקע וואס חז"ל האבן צוגעשטעלט און מתקן געווען י"ח ברכות אנטקעגן י"ח חוליות שבשדרה, וואס א קשר האט עס, וואס איז דער ענין פון דעם? והנה על דרך משל באדם יש בגופו רמ"ח איברים, מיר ווייסן דאך ביי מענטשן איז דא רמ"ח איברים הנמנים במשנה סוף פרק קמא דאהלות, ווי עס ווערט דערמאנט אין משנה אין אהלות אז ס'איז דא רמ"ח איברים, די משנה רעכנט אויס דארטן שלושים מפיסת הרגל וכו', און נאך שטייט דארטן ח"י חוליות השדרה, אין שדרה ווי די שדרה גייט דורך הייסט עס דער חוט פון די שדרה, גייט עס דורך דורך 18 חוליות, י"ח חוליות, אך החוט השדרה עצמו הנמשך בתוך החוליות אינו ממנין האיברים. דער פלא איז אז ס'איז דא רמ"ח איברים, און פון די רמ"ח איברים ווערט אויסגערעכנט י"ח חוליות שבשדרה, וואס יעדע חוליה ווערט נמנה איינע פון די רמ"ח איברים. און די חוט השדרה וואס ווערט נמשך דורך די אלע חוליות וואס דאס קומט פון מח, דער חוט השדרה אליין איז נישט נמנע צווישן די רמ"ח איברים. אך החוט השדרה עצמו הנמשך בתוך החוליות אינו ממנין האיברים, און ועם כל זה הוא המעמיד ומקיים את כל האיברים שמבריח מן הראש עד הירכיים. און מיט דעם וואס דער חוט השדרה איז נישט נמנע פון די איברים, פון דעסטוועגן איז ער דער מעמיד פון אלע איברים. און אן א שדרה קען מען נישט לעבן, דאס שטעלט אוועק דעם גאנצן קומת האדם, וואס דאס ווערט נמשך פון דעם מח, און עס ווערט נמשך עד הירכיים, און ועל ידו נמשך החיות מהמוחין, און דורך דעם חוט השדרה ווערט נמשך דער חיות פון דעם מוחין שבראש לכל האיברים, שהאיברים מחוברים בצלעות, והצלעות בחוליות, והחוליות בחוט השדרה. דאס איז אז ס'גייט אזא סדר, דער חוט השדרה ווערט נמשך פון דעם מח שבראש, און דאס גיט חיות פאר די צלעות, פאר די חוליות, און די חוליות גיט חיות פאר די צלעות וואס גייט ארויס פון די חוליות, און פון די צלעות גייט איז מחובר צו די אלע אנדערע איברים, ביז ממש ביז ציפורן שברגל, אלעס ווערט נמשך פון די איברים, וואס דאס קומט פון די צלעות. וואס איז מחובר צו די צלעות, און די צלעות איז מחובר צו די חוליות, און די חוליות איז מחובר צו דעם חוט השדרה, און פון דעם חוט השדרה ווערט נמשך חיות צו די אלע איברים, צו די חוליות און צו די צלעות, און נאכדעם צו די איברים, ביז ממש ביזן ציפורן שברגל, אלעס ווערט נמשך פון דעם חוט השדרה, מיט דעם מיט דער חוט אליין ווערט נישט נמנע פון רמ"ח איברים, מיט דעם וואס ער איז דער גאנצער מעמיד און דער מקיים פון אלע איברים פון קומת האדם, דאס איז א געוואלדיגער פלא. און בחוט אינו בכלל האיברים, רק שהוא המקשר, ער איז דער מקשר דעם חיות פון מח שבראש צו די אלע איברים, ומתחיל מהמוח ומתפשט עד הרגליים. ולכן אם נפסק חוט השדרה כו' איז ווייל ס'איז גערעכנט פאר א טריפה, מ'קען נישט לעבן אן א חוט השדרה, ווייל דאס גיט חיות פאר דעם גאנצן קומת האדם. און מיט דעם ווערט ער נישט גערעכנט פאר דעם פאר א איבר פון די רמ"ח איברים. כמו כן הנמשל, זעלבע זאך ווען מ'רעדט אין דעם נמשל, דאס איז דער ענין פון י"ח י"ח ברכות וואס מ'האט מתקן געווען קעגן י"ח חוליות, ווייל דאס דארטן גייט דורך דער חוט השדרה, זאגט דער אלטער רבי, דער נמשל פון דעם איז א נמשל בבחינת המצוות, שהם רמ"ח איברים דמלכא, אזוי ווי עס איז דא ביי מענטשן רמ"ח איברים, און אלע איברים באקומען חיות ביז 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 צום חוט השדרה, די איברים פון די צלעות און צלעות פון חוליות און חוליות פון דעם חוט השדרה וואס דאס קומט פון מח, און דארטן איז דער קומה און דאס איז דער קיום און דער מעמד פון אלע איברים. די זעלבע זאך אין דעם נמשל וואס וואס איז דא דער חוט השדרה וואס דאס איז וואס דאס איז די י"ח ברכות וואס דאס איז די תפילה, און אין דעם אין די י"ח ברכות איז נמשך דער חוט וואס דאס איז דער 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 פון המוח, און דאס גיט חיות פאר אלע מצוות עשה'ס, וויבאלד מיר ווייסן דאך אז דא אויכעט רמ"ח מצוות עשה'ס, אזוי ווי עס איז רמ"ח איברים איז דא רמ"ח מצוות עשה'ס, ווי שטייט טאקע אויכעט פון פון אר"י הקדוש אז די אלע מצוות עשה'ס זענען יעדער איינער קעגן איינע פון די רמ"ח איברים פונעם מענטשן. זאגט דער אלטער רבי, כמו כן הנמשל בבחינת המצוות שהם רמ"ח איברים דמלכא, אזוי ווי געזאגט פריער אז די רמ"ח מצוות עשה'ס זענען רמ"ח איברים פונעם אייבערשטן וואס דער אייבערשטער ווערט נמשך אין די אין די אלע מצוות עשה וואס א איד מאכט, אזוי ווי דער נפש איז נמשך אין די איברים, די זעלבע זאך ווערט נמשך כביכול קודשא בריך הוא אין די מצוות וואס א איד מאכט, אין די אלע רמ"ח מצוות עשה'ס ווערט נמשך כביכול דער מלכא דער אייבערשטער. הנה אמרו חז"ל, מצוות צריכות כוונה, די אלע מצוות וואס מען מאכט, וואס דאס איז די רמ"ח איברים דמלכא, דארף מען האבן כוונה. וואס מיינט כוונה זאגט דער אלטער רבי, דאס מיינט מען והכוונה היינו בחינת התפילה. מצוות צריכות כוונה מיינט מען כוונת התפילה, שהיא בחינת כוונה ופנימיות להמצוות, דאס איז די כוונה און דאס איז דער פנימיות וואס דאס גיט חיות פאר די אלע מצוות, והיא עיקר המעמיד ומקיים את רמ"ח מצוות עשה. אזוי ווי אין משל, די עיקר משל החוט השדרה שהוא המעמיד ומקיים את האיברים, אזוי ווי די חוט השדרה איז א מעמיד און מקיים אלע איברים פון א מענטשן, אף על פי שהוא בעצמו אינו ממנין רמ"ח איברים, דער חוט השדרה אליין ווערט נישט נמנה צווישן רמ"ח איברים, אבער ער איז דער עיקר פון אלע רמ"ח איברים, ער איז דער מעמיד און מקיים און ער גיט דעם חיות און ער האלט צו דעם גאנצן קומה פון אלע רמ"ח איברים. און ער אליין ווערט גארנישט נמנה. והעיקר והענין, וואס איז דער ענין? שעיקר המכוון בתפילה הוא שמבקשים שיהיה אור אין סוף ברוך הוא שלמעלה מהשתלשלות ברוך ונמשך למטה בבחינת השתלשלות. דאס הייסט אז דער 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 תפילה וואס דאס איז דער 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 רמ"ח דאס איז דער דער י"ח חוליות וואס דאס אקעגן דעם האט מען מתקן געווען די י"ח ברכות פון שמונה עשרה, וואס דאס איז דער ענין פון סדר התפילה, דאס דאס איז דער דער כוונת התפילה, דאס מיינט מען דער חוט וואס איז נמשך אין די אין די י"ח ברכות, דער חוט וואס נמשך אין י"ח ברכות, דאס איז דער גילוי אלוקות וואס איז נמשך, דאס גיט חיות פאר אלע רמ"ח מצוות עשה'ס. אזוי ווי אין דעם משל איז דא דער חוט השדרה גיט חיות פאר אלע רמ"ח איברים, די זעלבע זאך איז דא אויכעט אין דעם נמשל, וואס דאס איז די כוונה, די כוונת המצוות, איז דורך די רמ"ח מצוות עשה'ס, וואס איז דער חוט השדרה פון די רמ"ח מצוות עשה'ס, דאס איז דער ענין פון כוונת התפילה. די כוונת התפילה פון שמונה עשרה, דאס איז דער דאס איז דער חוט השדרה, וואס דאס איז מחיה ומקיים ומעמיד אלע רמ"ח מצוות עשה'ס. וואס איז דער עיקר? וואס איז די כוונה פון דעם? ווי ער זאגט דא אז דער עיקר כוונה אויף התפילה איז וואס מען בעט אז ס'זאל ווערן א גילוי אור אין סוף ברוך הוא שלמעלה מהשתלשלות, זאל זיין ברוך ונמשך למטה מבחינת השתלשלות אין סדר השתלשלות. וזהו, דאס איז דער פשט וואס מען זאגט ביים דאווענען ביי די תפילות וואס מען פירט אויס ביי יעדן ברכה פון שמונה עשרה, ברוך אתה הוויה, היינו, שמבקשים שיהיה התהוות והמשכת שם הוויה מבחינת אתה שהוא אור אין סוף ברוך הוא שלמעלה מעלה משם הוויה, כי שם הוויה הוא מורה על ענין ההשתלשלות המדרגות, כידוע אז די שם הוויה דאס דער ענין עס איז דער וואס ווערט נמשך דער אור אין סוף ברוך הוא אין סדר ההשתלשלות, י' איז צמצום וואס דאס איז חכמה, א נקודה, און ה' דאס איז התפשטות דאס איז די בינה. דאס איז די ה' ראשונה, און ו' איז די המשכה פון די אלע ששה מידות, און די ה' אחרונה דאס איז מידת המלכות, דאס איז דער סדר השתלשלות וואס ווערט נמשך דורך דעם שם הוויה, און מלכות ווערט נמשך אין אלע עולמות, אין אלע נבראים. און דער ענין וואס מען בעט דא ביים דאווענען ברוך אתה אז ס'ווערט נמשך א ענין פון אתה, און די ענין פון אתה איז נאך העכער פון שם הוויה, וואס דאס מיינט דער אור אין סוף ברוך הוא שלמעלה מעלה משם הוויה. דאס איז די בקשה וואס מען בעט ביי שמונה עשרה, אז ס'ווערן נמשך א גילוי פון אור אין סוף ברוך הוא שלמעלה משם הוויה, וואס דאס איז די מעלה פון השתלשלות, זאל ווערן נמשך אין סדר ההשתלשלות, אין הוויה. ובחינת האור הנמשך בהשתלשלות מדרגות אלו, הוא הארה מצומצמת לבד, אט דער אור ההשתלשלות וואס ווערט נמשך פונעם שם הוויה, וואס דאס איז דער ענין פון י' ק' ו' ק' ווי ער האט פריער געזאגט, דאס איז א הארה וואס ווערט נמשך א הארה מצומצמת לבד, לגבי אור אין סוף שלמעלה מהשתלשלות. און די בקשה איז אז ס'ווערט נמשך א גילוי פון למעלה פון השתלשלות פון אתה, לשון נוכח, וואס דאס איז דער רעדן פון אור אין סוף ברוך הוא בעצמו, זאל ווערן נמשך, וואס דאס איז דער אור פון למעלה מהשתלשלות, זאל ווערן נמשך אין השתלשלות. וזהו ענין הבקשות בשמונה עשרה, וואס דאס איז דער עיקר הבקשה וואס מען בעט ביי שמונה עשרה דהיינו שיהיה ברכה והמשכה הארה רבה ועצומה מלמעלה מסדר השתלשלות דהיינו ברוך אתה זאל ווערן נמשך אין סדר השתלשלות דהיינו אז וואס עס איז ווערן נמשך בבחינת שם הוויה וואס דאס איז דער ענין פון שם הוויה וואס דאס איז ווי געזאגט פריער וואס דאס איז דער ענין פון סדר השתלשלות וואס ווערט נמשך דורך דעם שם הוויה. און די בקשה איז אז ס'זאל ווערן נמשך א גילוי פון למעלה מהשתלשלות אינעם שם הוויה. דאס איז די עיקר בקשה וואס מ'בעט ביי שמונה עשרה. און ורופא חולי, וואס דער פשט זאגט פירט אויס די ברכה רופא חולי עמו ישראל, למשל ביי רפאינו, ומברך השנים וואס מ'פירט אויס ביי ברך עלינו, על דרך משל הוא הכלי שבו מתגלה אלוקותו יתברך למטה בגשמיות, כשנותן חיים ובריאות לחולים וברכה על פני האדמה, דאס זענען די כלים וואס ווערן נמשך די גילוי פון אתה, פון אור אין סוף ברוך הוא פון למעלה מהשתלשלות, זיי ווערן נמשך אין השתלשלות, וואס מיינט אין השתלשלות? אין דעם ענין וואס מען בעט, אין דעם ענין פון רפואה לחולה, אין דעם ענין פון פרנסה, דאס איז מברך השנים, דארטן זיי ווערן נמשך די גילוי פון למעלה מהשתלשלות, דאס הייסט אז ס'ווערט נמשך ווערן א רפואה לחולה, וואס דאס מיינט די המשכה אין גשמיות ממש, און ס'וועט ווערן נמשך פון מברך השנים, פון פרנסה אין גשמיות ממש, וועט ווערן נמשך אין אין די עולמות, אין דעם אין דעם סדר השתלשלות, וועט ווערן נמשך דעם גילוי פון אתה פון למעלה פון השתלשלות, און און דורך דעם וואס דער אייבערשטער וועט ממשיך זיין דעם גילוי פון למעלה מהשתלשלות אין השתלשלות, דעמאלטס וועט ווערן דער גילוי אלוקות למטה מיט די כוונה עליונה פון דירה בתחתונים. דאס איז די עיקר בקשה פון שמונה עשרה, דאס א נייער פשט אין דעם גאנצן סדר השמונה עשרה. בדרך הנגלה על פי פשטות איז דער טייטש אז די בעיקר בקשות איז די בקשות צרכים, רפואה, פרנסה, מיט אלע עניינים וואס מען דארף צו האבן, דאס איז די עיקר בקשה פון שמונה עשרה. דא קומט די אלטער רבי און מאכט א נייעם פשט און א נייער גילוי אין דעם גאנצן ענין פון די בקשות פון שמונה עשרה, אז די עיקר בקשות גאר איז דער ברוך אתה הוויה, דאס איז די עיקר בקשה פון אלע י"ח ברכות פון שמונה עשרה, אז מען בעט עס זאל ווערן נמשך א גילוי פון אתה, ווי אזוי? דורך רופא חולה און דורך מברך השנים, דאס הייסט אז די ענין פון די בקשת צרכים איז נישט מער ווי א אמצעי, נישט די עיקר בקשה, ס'איז נישט מער ווי א אמצעי צו די בקשה וואס די עיקר בקשה איז אתה הוויה, אז ס'זאל ווערן נמשך א גילוי פון אתה אין הוויה. א גילוי פון אור אין סוף ברוך הוא פון שלפני ההשתלשלות, העכער פון השתלשלות, זאל ווערן נמשך א גילוי פון אור אין סוף, הארה רבה ועצומה ווי ער זאגט, מלמעלה פון השתלשלות אין השתלשלות, אין דעם ענין פון סדר פון השתלשלות עולמות וואס דאס איז עניינים פון רפואה, פרנסה, מיט אלע עניינים הגשמיים, אלעס וואס מען דארף צו האבן. דאס איז אז דאס איז נישט מער א כלי צו ווערן דארטן א גילוי אלוקות, און וועלכע גילוי זאל דארטן ווערן נמשך, א גילוי פון למעלה פון השתלשלות, זאל נמשך ווערן אין השתלשלות, דאס איז גאר די עיקר בקשה פונעם גאנצן שמונה עשרה. א געוואלדיגער חידוש, א געוואלדיגער נייער פשט אינעם גאנצן ענין פון י"ח ברכות וואס מען בעט ביי שמונה עשרה. און אלטער רבי זאגט ווייטער, ועיין מה שכתוב באגרת הקודש, להא בדיבור המתחיל להביא מה שכתוב בפרי עץ חיים, שהתפילה היא המשכת אור אין סוף ברוך הוא לבי"ע דווקא, לא בדרך התלבשות בלבד, רק כאור ממש לשנות הנבראים מקומות שהם שיתרפא החולה וירד הגשם מהשמים לארץ ויולידו ויצמיחו, אז דער גילוי וואס ווערט נמשך, וואס מען בעט ס'זאל ווערן נמשך אין תפילה, דער אור אין סוף ברוך הוא פון למעלה מהשתלשלות, זאל נמשך ווערן אין בי"ע, זאל נמשך ווערן נישט נאר בדרך התלבשות בלבד אז ס'זאל ווערן א גילוי אלוקות, אז ס'זאל ווערן אז ס'זאל קומען פרנסה מיט רפואה, נאר דער גילוי איז א גאר שטארקער גילוי אז ס'ווערט נשתנה די נבראים. ס'ווערט דא גאר א שינוי פון וואס איז געווען פריער, דאס איז גאר א שטארקע גילוי. מה שאין כן, און דער גילוי איז נאך א העכערע גילוי וואס איז דא פון דורך תורה ומצוות, מה שאין כן בתורה ומצוות שאין שינוי בקלף התפילין וכו', זאגט דער אר"י הקדוש, אז די המשכה וואס ווערט נמשך דורך תורה און מצוות איז עכט א געוואלדיגע המשכה פון גילוי פון אור אין סוף ברוך הוא אין די תורה און מצוות, דאס איז ממש חד מיט קודשא בריך הוא, ווי עס שטייט אין תניא דארטן אין פרק ה', אז עס איז א געוואלדיגע געוואלדיגע גילוי, א געוואלדיגע המשכה פון אור אין סוף ברוך הוא פון עצמותו ממש, בשעת מען לערנט תורה ווערט נקלט אין מח האדם א גילוי פון אור אין סוף, וואס דאס איז חכמתו, וואס דאס איז חד מיט קודשא בריך הוא, און די זעלבע זאך די מצוות איז רצונו וואס איז חד מיט קודשא בריך הוא, ווערט נמשך דורך די תורה ומצוות די גילוי פון אור אין סוף ברוך הוא בכבודו ובעצמו ממש. און פון דעסטוועגן זאגט דער אלטער רבי דא אז דער גילוי פון אור אין סוף ברוך הוא וואס ווערט נמשך בתוך העולם הגשמי און דאס איז משנה דעם עצם הגשמי מכמות שהיה, ס'איז משנה פון חולי ווערט רפואה, און פון חוסר פרנסה ווערט א מילוי פרנסה, ווערט א שינוי אין עצם הבריאה אליין, מיינט עס אז דער גילוי אלוקות וואס ס'ווערט נמשך דא למטה פון אור אין סוף ברוך הוא איז א שטארקערע גילוי פון די גילוי וואס ווערט נמשך דורך תורה ומצוות. ווייל ביי תורה ומצוות ווערט נישט קיין שינוי אין דעם עצם הגשמי, מען לייגט תפילין מיט א קלף גשמי, ווערט נישט קיין שינוי אין דעם קלף אליין, ס'באקומט א געוואלדיגע קדושה און ס'ווערט נמשך א געוואלדיגער גילוי אלוקות אין די מצוות תפילין און אזוי איז ציצית און אלע מצוות, אבער ס'בלייבט כמו שהוא, דער גשמי בלייבט כמו שהוא און ס'ווערט נישט קיין שינוי בגלוי אינעם עצם הגשמי, אוודאי ס'איז א חפץ של מצוה און ס'ווערט דארט נמשך א גילוי אלוקות אין די מעשה המצוה אליין און ס'איז ממש וברצונו יתברך ממש, חד מיט קודשא בריך הוא ממש, און ס'ווערט א געוואלדיגער גילוי פון אור אין סוף ברוך הוא למטה בתחתונים ממש אין די דברים הגשמיים וואס מ'איז מקיים די מצוות במעשים גשמיים טאקע. אבער מיט דעם איז עס נישט אזא שטארקער גילוי אזוי ווי ס'ווערט אין דורך די בקשה וואס מ'בעט אויף עניינים גשמיים ממש, און ס'ווערט טאקע א שינוי, מ'בעט אז ס'זאל ווערן א שינוי אין די נבראים גופא, זאל ווערן א שינוי ממש בפועל אויכעט אינעם עצם הגשם, אז ס'זאל ווערן נמשך רפואה פארן חולה, און דער חולה זאל ווערן נתרפא, און ס'זאל קומען גשם מן השמים און ס'וועט ארויסברענגען צמחים, דאס מיינט אז ס'ווערט אין דעם עצם הגשם אליין ווערט א שינוי און ס'ווערט א גילוי פון אור אין סוף ברוך הוא, און דער גילוי איז נאך גרעסער ווי דער גילוי וואס ס'ווערט דורך תורה ומצוות. פלאי פלאים, אזוי ברענגט ער דא פון אר"י הקדוש. עיין שם, נמצא שכל בקשה שבשמונה עשרה הם כלים לגילוי אלוקותו יתברך ממש למטה. זעט מען גאר קומט גאר ארויס דא פונעם גאנצן ענין אז די אלע בקשות פון שמונה עשרה וואס מען בעט איז בעיקר די בקשות איז ס'זאל זיין כלים לגילוי אלוקותו יתברך ממש למטה. ועוד כידוע המבואר בזוהר דלית ברכתא שריא באתרא קניא אז ס'קען נישט זיין קיין נמשך ווערן ברכה אין א פלאץ וואס דאס איז א ליידיגער פלאץ באתרא קניא, דהיינו שאי אפשר להיות המשכת האור אלא אם כן יש כלים, ס'דארף זיין כלים צו קענען נמשך ווערן דער אור. שיש ישרה בהן, ולכן אנו מבקשים, דאס איז די בקשות וואס מען בעט דא, עניינים רפואת החולי וברכת השנים, וכן כל הברכות בשמונה עשרה, שהם כלים שבהם יהיה השראת אור אין סוף. די עיקר מכוון אבער איז אז ס'ווערן א גילוי המשכת אור אין סוף, און מיר בעטן אז ס'ווערן רפואה מיט פרנסה, דאס הייסט אז ס'זאל זיין כלים אז ס'קען ווערן נמשך די גילוי פון אור אין סוף ברוך הוא. ווי אזוי קען ווערן נמשך די גילוי פון אור אין סוף ברוך הוא פון למעלה מן השתלשלות, זאל קענען ווערן נמשך אין השתלשלות, דאס איז דווקא דורך דעם אז ס'איז דא כלים, ווייל לית ברכתא שריא באתרא קניא, מוז דאך זיין א כלי, אז ס'זאל זיין א כלי, וואס איז די כלי עס זאל זיין? דאס איז די כלי וואס מ'בעט די ענין פון די בקשה פון רפואה מיט פרנסה, דאס זענען די כלים אז ס'זאל קענען נמשך ווערן דער גילוי פון אור אין סוף ברוך הוא אינעם גשמיות ממש. דאס איז די, און ווייל די עיקר בקשה באמת איז דווקא דער גילוי אור אין סוף, עיקר המכוון הוא ברוך אתה ה', אז ס'זאל ווערן נמשך אתה פון די גלות, זאל ווערן נמשך פון אור אין סוף ברוך הוא, זאל ווערן נמשך הוויה אין די המשכה פון השתלשלות, שהיא המשכת אור אין סוף ברוך הוא, ווי געזאגט פריער. און וזהו, דאס איז דער פשט וואס שטייט אין חז"ל, שח"י ברכות דצלותא, די ח' ברכות פון שמונה עשרה, הם כנגד ח"י חוליות שבשדרה, ווי חז"ל שטעלן עס צו, רצו לומר, שהם כלים להמשכת וגילוי אור אין סוף הנמשך על ידי התפילה. די ברכות וואס מען בעט, די בקשות וואס מען בעט ביים שמונה עשרה, דאס איז די י"ח ברכות וואס זיי זענען די כלים וואס עס ווערן נמשך אין זיי דער גילוי אור אין סוף, וואס דאס איז דער אתה, דאס איז און צו קענען נמשך ווערן דער אתה דארף זיין רופא חולה, און דארף זיין מברך השנים, צו קענען מער נמשך ווערן על ידי התפילה, זאל נמשך ווערן דער גילוי אלוקות אין די וועלט בעולם הגשמי ממש. און כמו שהחוליות, אזוי ווי עס איז די משל, כמו שהחוליות הם כלים לחוט השדרה הנמשך מאור שבראש לתוכם, אזוי ווי די חוט השדרה, די כלים זענען, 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 די חוליות זענען כלים פארן חוט השדרה, אז ס'נישטא קיין חוליות, קען נישט ווערן נמשך קיין חוט השדרה. ווען קען ווערן נמשך די חוט השדרה פון מח שבראש? דווקא ווען ס'איז דא כלים וואס דאס איז די חוליות. אז ס'איז דא חוליות ווערט אין זיי נמשך די חוט השדרה. זעלבע זאך אז ס'איז דא כלים, דאס מיינט אז ס'איז דא רפואה מיט פרנסה, דאס זענען די כלים וואס אין זיי קען ווערן נמשך די גילוי אלוקות למטה בעולם הגשמי. דאס איז אזוי ווי דער חוט השדרה וואס איז נמשך פון מח שבראש לתוכו. די זעלבע זאך איז די המשכה פון אור אין סוף ברוך הוא, זיי וועט קענען ווערן נמשך למטה אין סדר השתלשלות, מוז מען האבן די כלים פון רפואה מיט פרנסה מיט אלע עניינים וואס מען דארף צו האבן. ונקרא על פי הקבלה המשכת המוחין, די קבלה ווערט עס אנגערופן המשכת מוחין, כמו בחוט השדרה נמשך מוח, דערפאר ווערט עס אנגערופן מוחין, ועל פי חסידות נקרא המשכת הדעת, וואס דאס מיינט התגלות אלוקות למטה כמו למעלה. דאס איז דער ענין פון סדר העבודה פון שמונה עשרה, מיט אלע י"ח ברכות, וואס דאס איז כנגד י"ח חוליות שבשדרה, וואס דער דער משל מיט דעם נמשל, דאס איז ממש הפלא ופלא, און און ער ברענגט דא ארויס בעיקר די נקודה וואס מיינט עס בכלל תפילה, וואס איז די עבודה פון תפילה, וואס איז די מטרה פון תפילה, מטרה פון תפילה איז אז ס'ווערן נמשך הגילוי אלוקות למטה, פון אתה, פון אור אין סוף, פון למעלה פון השתלשלות, עס ווערן נמשך אין הוויה אין השתלשלות, וואס דאס איז דער אור אין סוף וואס איז וואס ווערט נמשך אין אין סדר השתלשלות, וואס דאס איז אזוי ווי דער חוט השדרה וואס איז נמשך פון מח אין די חוליות, די זעלבע זאך זאל ווערן נמשך דער אור אין סוף ברוך הוא, וואס דאס איז דער ענין פון די פון די פון די בקשה פון ברוך אתה, דאס ווערן נמשך אין הוויה אין סדר השתלשלות, דאס הייסט אין די צרכים, אין די בקשות וואס מען וואס מען בעט, וואס דאס איז די י"ח ברכות אנטקעגן אנטקעגן וואס זיי זענען אנטקעגן די י"ח חוליות שבשדרה, וואס זיי זענען די כלים צו קענען ווערן נמשך אין זיי דער חוט השדרה, אין זיי זאל קענען נמשך ווערן דער אין נמשל דער ענין פון אור אין סוף ברוך הוא פון למעלה פון השתלשלות, זאל ווערן נמשך אין סדר השתלשלות, דערפאר איז דאס נישט נמנע ממנין המצוות, אזוי ווי די חוט השדרה אליין, כאטשיג דאס איז דער מעמיד ומקיים אלע איברים. פון דעסטוועגן איז דאס נישט נמנע ווייל דאס איז נישט קיין איבר בפני עצמו, פארקערט גאר דאס איז דער כללות החיות פון אלע איברים, די זעלבע זאך דער אור אין סוף ברוך הוא וואס איז נמשך אין אור פון פון למעלה פון השתלשלות פון גילוי אור אין סוף פון אתה אין השתלשלות, דאס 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 איז דער מעמיד ומקיים די אלע די אלע רמ"ח מצוות עשה'ס וואס זענען אזוי ווי איברים דמלכא, דערפאר דאס איז די בקשה וואס מען בעט אז ס'קען נמשך ווערן די גילוי פון אור אין סוף ברוך הוא וואס דאס איז למעלה פון השתלשלות אין השתלשלות. און דאס איז די בקשה פון אתה הוויה, און די בקשת צרכים וואס מען בעט רפואה מיט פרנסה זענען כלים צו קענען ווערן נמשך אין זיי דער גילוי פון אור אין סוף, ווייל מען מוז דאך האבן די כלים צו מקיים זיין די תורה ומצוות, צו קענען זיין המשכה פון תורה ומצוות פון רמ"ח רמ"ח פיקודין רמ"ח איברים דמלכא מוז מען האבן איברים גשמיים, ווי שטייט דארט אין אלטן רבי'ן אין תניא פרק ל"ז אז ס'מוז אן די איברים הגשמיים קען מען נישט מקיים זיין קיין מצוות. מוז זיין כלים, עס מוז זיין כלים רפואה מיט פרנסה, די אלע עניינים זענען כלים וואס קענען ממשיך זיין דעם גילוי אור אין סוף ברוך הוא למטה, און דאס איז די עיקר בקשה וואס מען בעט ביי שמונה עשרה. און זיך אפשטעלן דא, און דארף עס אסאך חזר'ן דעם מאמר. עס איז א געוואלדיגע יסוד, געוואלדיגע נקודה און א יסוד אין סדר אין סדר התפילה בכלל, און בעיקר אין סדר פון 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 תפילת שמונה עשרה, די בקשות וואס מען בעט, און עס שטייט אין אסאך אנדערע מאמרים אז דאס איז אלס המשכה פון קריאת שמע, ס'איז אלס המשכה פון אחדות השם, פון השם אחד, אז מען דערהערט השם אחד מיט ואהבת, דעמאלטס קען ווערן קען מען בעטן די בקשה פון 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 די בקשה פון פון ברוך אתה הוויה. דער אלטער רבי איז דאס מסביר אויף פארשידענע פלעצער, אין מאמר פון פרשת שלח, אני הוויה אלוקיכם, אז ס'זאל קענען זיין א רצון, מ'זאל וועלן ס'זאל זיין המשכת אלוקות למטה, מ'זאל קענען בעטן ברוך אתה אז ס'זאל טאקע זיין א רצון מ'זאל עס בעטן, מ'זאל עס טאקע וועלן, ווער זאגט אז ער וויל דאס? דאס דארף מען וועלן, אבער אויב איינער וויל עס נישט וויל ער דאך עס נישט, ווי ווי אזוי מאכט מען אז ער זאל עס טאקע באמת וועלן, דאס איז דורך די עבודה פון קריאת שמע פון אני פון השם אחד, מיט ואהבת. און ביז מען קומט אן ווי ער זאגט ביים סוף, ביי סוף קריאת שמע, אני הוי' אלקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, עס ווערט א ענין פון יציאת מצרים, דאס מיינט אז ער גייט ארויס פון די עניינים הגשמיים, און דאס ווערט אויך דערמאנט דא אין דעם מאמר אין דעם ענין פון לעבדה ולשמרה, דאס דער עבודה פון אתכפיא מיט אתהפכא, איז מען ממשיך דעם גילוי אלוקות למטה, מען איז ממשיך דעם דירה בתחתונים, דעם מלך מיט די דירה, דאס איז ווערט נמשך דורך די אתכפיא מיט אתהפכא, און דאס איז די בקשה פון ברוך אתה, און דאס איז די עבודת התפילה, און דאס איז כדי צו קענען זיין א מש ע, טאקע וועלן צו זיין א דירה בתחתונים, וועלן צו זיין ברוך אתה הוי', דאס דארף מען האבן די ענין פון עבודה פון קריאת שמע, און די הכנה פאר קריאת שמע, די פסוקי דזמרה ושבחו של מקום, און אזוי ווייטער, כדי צו קענען אריינגיין אין דעם ענין זאל דערהערן וואס איז ער באמת, וואס איז זיין אמת'ע מציאות, אז דאס איז אלעס הוי', אלעס איז הוי' אלוקיך, און דאס איז אני הוי' אלוקיכם, און אויב דערהערט ער עס גאר שטארק, ווערט עס נמשך ביי אים בגלוי דער ענין פון הוי', און ס'ווערט אלוקיכם ממש, אלוקים שלכם, ווערט דאס מסביר דארט אין תניא פרק מ ו מ ז. על כל פנים דאס איז די עיקר וואס ס'דארף זיין די עבודת התפילה, זאל דער אייבערשטער העלפן מ'זאל קענען האבן א שייכות צו דעם, אמן, כן יהי רצון.